Aled Davies, bachan o Lanllwni, ond erbyn hyn yn gweithio i gyngor ysgolion Sul ers sawl blwyddyn, Aled? Wel, 25 o flynyddoedd, da ni'n byw yn Chwilog, a dwi'n weinidog hefyd yng Nghylch Chwilog, gyda'r annibynwyr a'r bedyddwyr a'r presbyteriaid erbyn hyn. Da iawn, a wedi gweld sawl steddfod dros yr amser. Do, dwi wedi treulio am blwyddyn o mywyd, cofia, rhwng Steddfod yr Ddar Genedlaethol erbyn hyn. Dwi yma bob blwyddyn ar y stondin am yr wsos difyr iawn, cwrdd â bobl o bob man braf ystod, cwrdd â bobl o ardal Clonc a Llanllwni, Llambed, cysylltiadau'n dal rhyw fath o garfer ynddo. Ond acen Llanllwni wedi diflannu, Aled? Ydy, acen, ie, mae acen y gogledd, a mae mlant i wrth gwrs erbyn hyn wedi geni yn Eifionydd, a mae acen pen llun go iawn ar Llio ac ar Gruffydd. Dyna ni. Ac yn weinidog ar 3 chapel, wrth ti? 5 capel, i gyd. 3 enwad gwahanol. Ie, mae... So, ydy'r bedyddwyr a dylanwad Aberdear yn treiddio i'r enwadau eraill? Ydy, siŵr, ia. Bedyddiwr ydw i, wrth gwrs, fyna sy'n magu, ond mewn pentre gwledig, mae pawb yn neud i fo'i gilydd. Mae'n gret, dweud y gwir, cael 3 enwad yn at ei gilydd i gyd addolic yn y blaen, ie. A gweithio ni am dy waith gyda bapur bro a ffynon? O, ie, wel rhyw 4 blynedd nôl, tan hynny, mi roedd papur bro'r ffynon wedi bod yn cael ei pastio. Yr hen ffordd yn de Pripstick ar noson cynt, a wedyn ar graffu yn Gwasg Dwyfor, ond oedd y criw oedd wedi bod yn pastio wedi mynd yn llai, ac yn fwy crenedig allan hanes ambell un a ambell i beth yn gam, a mi ofynnwyd fyswn i'n mynd ati i gynhyrchu yn ddigidol. Ac felly fel Clonc, yn defnyddio rhaglen InDesign, dyn ni'n cynhyrchu am papur bro ffynon, mae'n gwerthu rhyw 1,600 bob mis. Ydy, a dyn ni rhyw, fel arfer mewn rifin mynd rhwng lleia fydde 36 tudalen a'r mwyaf dyn ni wedi cael di 46. Da iawn. Wel, neis siarad â ti, Aled. Da iawn. A diolch am sbario bach o amser yn y Steddfod ydi. Diolch yn fawr, mae'n braf gweld y Clonc bob amser hefyd. Diolch yn fawr i ti. Diolch.